Notun saal shuru kuri kena 2025 te ami khan sob pra dikhibo pai ase ki jaga sob te jui pra shuru hui kena jala hadsa khan bishi dikhi pai ase. Aro itu nishina hadsa ekta te Los Angeles laga suburb te January 7 te Santa Ana pra dangor wildfire olai dia manu mot to 11 te bari kena ase aro hazar opor ghor khan bangai dishe. Wildfire pra 10,000 opor structures khan bangai dishe aro tens of thousand opor manu khan evacuation order bithor te ase. LA County Medical Examiner Officer pra koishe ki wildfire te 11 jun mot hui kena ase. Gute panchta to Palisades Fire aro choita to Eaton Fire te ase. Hadsa pra 1 lakh opor ghor aro business khan power nathaki kena ase aro hadsa hua laga jaga te schools khan bon kuri kena jai ase. Wildfire pra property khan bangai dia laga kimat to officially estimate kura nai, hoile bi private firms pra estimate kurishe ki kimat to 135 billion nahoile $150 billion nishina thakibo. Firefighters khan jui mota bole efforts di ase. Gute Palisades Fire to 6% contain kuri kena ase aro Kennett wildfire contain kura to 35% pungji kena ase. Itu hi nahoi kena Hurst aro Lydia te 37 aro 75% jui to control kuri kena ase. Hoile bi halat to itya tak bishi biya te ase. Gute Los Angeles aro Southern California laga kunba jaga te red flag warning di kena ase. Kennett wildfire laga arson suspicion te authorities pra ekta manu ke detain kuri kena ase, hoile bi suspect khilaf conclusive evidence to itya tak emerge na kuri kena ase jani pai ase. Dusra looting related khobor te jani pai ase ki evacuation zones te saman khan chor kura karne authorities pra 20 jun manu ke giriftar kurishe.